UDP diŋolu originalolu, i buka kumoo fo i ye a baayi. Ŋunuŋunoolu si siyaa, diyaamoolu si siyaa, ɲoo sabaa si siyaa, kumakaŋolu si siyaa i la fannaa la. Bari wo te a tinna i ye meŋ fo i ye a baayi de. Ɲiŋ kumakaŋo meeta ŋunuŋunu la le. Kabiriŋ tumoo miŋ na i ye pamitoo fanaŋ dii UDP la, jamaa be a fo la i maŋ ɲaŋ na finti la, baawo i ko ɲiŋ maŋ ke waati kende ti i ɲanta finti la meŋ na. Aduŋ doolu fanaŋ le ye meŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko i be finti kaŋ i faŋ sunkuŋ kiliŋ na nafaa le fanaŋ na. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP la nafaa ti. Baawo jamaa ka meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko UDP ye ɲiŋ bankuŋ ke i taalu le ti. Aduŋ kuwo kundiŋ i be a ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ko i ka a ke niŋ politikoo le fanaŋ na. Aduŋ i ye ɲiŋ ne yitandi fanaŋ ko seetaani moolu leŋ UDP-nkoolu fanaŋ ti. Bari bii i la ɲiŋ protest, i ye a ke niŋ kayiroo le fanaŋ kono, aniŋ tenkuŋ ne fanaŋ kono. Aniŋ kayiroo fanaŋ. I ye a kumaasee ɲaamiŋ, ko a kumfaata wo le ɲaa, hani fitinoo, a maŋ ke wo dinkiraa to. Aduŋ i ye ɲiŋ ne seneyandi ko kendiŋo ali ka meŋ je aniŋ kantoo bundaa moolu bi taa, ko ate lafita nuŋ fitinoo faŋo wulindi la wo dinkiraa to. Meŋ ye a loŋ ko a ye kumoolu le faŋo kumaasee jee, Barrow mansakundaa teŋ, Barrow mansakundaa teŋ. Ko biriŋ a ye wo kuma siifaalu fanalu kumaasee, meŋ si fitinoo wulindi. I ko ɲaa la loŋ moolu taata futa a ma, a be dinkiraa meŋ fanaŋ to, ka a futandi poliisoolu fanalu ma. Bari ŋunuŋunoolu ye ɲiŋ ne fanaŋ yitandi ko i maŋ laa fo ate maŋ ke SIS officer fanaŋ ti. Baawo i ko ate aniŋ moo koteŋolu, koolu be nuŋ jee le mennu ye a loŋ ko i sobita, ko itolu fanalu bota SIS le, seedoo le meŋ seneyandi n ma. Bari aŋ ŋa kumaasee ka kuwo faŋo jiibee meŋ be dendiŋ safeeroolu doolu la UDP diŋolu ye meŋ ke nuŋ i la baanaalu fanalu bala, tumoo miŋ na i fintita ka i la balambayaa fanaŋ yitandi. Ko m be a je kaŋ ɲiŋ baanaa bala ɲaamiŋ, ɲininkaaroo le be ɲiŋ baanaa bala ka a yitandi fanaŋ ko de, jumaa le ye jandiroo ke ministiri bundaa la, meŋ be marariŋ n na ɲewolu fanalu niŋ n na jiyo fannaa la bankoo kaŋ. Ɲiŋ baanaa doo ka meŋ yitandi wo le Mr President, kisikisiroo fanaŋ ke Central Bank fanaŋ na, wo ŋunuŋunoolu niŋ tuumiroo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ 155 million fanaŋ na. Ko meŋ dunta nuŋ Central Bank meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kodi faliŋ kuwo fanaŋ keɲaa la wo dinkiraa to. Aŋ ŋa UDP la musu ɲaatonkoolu fanaŋ la baanaa jiibee, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ i la keebaa la moolu fanaŋ la. Ko ŋa a soto moo foloo bulu ɲaameŋ, ate ye meŋ safee, wo le ɲiŋ ti ko, Mr President, we need security reform. Wo le ɲiŋ ti ko lafita falindiri la kantoo bundaa moolu fanaŋ la fannaa la. Ko ŋa nataaloo muta VOD bulu ɲaameŋ. Aduŋ ɲiŋ nataaloo ka a yitandi le fanaŋ ko moolu siyaata le nuŋ faŋ wo dinkiraa fanaŋ to. Aduŋ kuwo miŋ faŋo ye i saabu balambayaa fanaŋ na puru ka i la petitionoo fanaŋ futandi National Assembly, i naata wo kumfaa fanaŋ kayira le kono, ko ali be nataaloo je kaŋ ɲaameŋ. UDP la campaign manager meŋ keta Mamadou Sabally ti, AKA i ka meŋ kumandi Commando fanaŋ na, a diyaamuta nuŋ wo dinkiraa fanaŋ to meŋ mu protest dulaa ti, balambayaa yitandi dulaa, ko ŋa video muta a faŋo la bundaa fanaŋ to ɲaameŋ, meŋ mu a la Facebook bundaa fanaŋ ti. Ɲiŋ jamaa labaŋ banta baŋ, ŋa video dundi, m bee ye a jiibee ɲoo la. Wolu mennu fintita naŋ puru ka naa balambayaa kandi, ka i la ɲuutiloo tandi tapaleyaa la meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, tubaaboolu ka a fo meŋ corruption. UDP Youth Wing le pamitoo ɲini, pamitoo soto, i naata jaŋ kayira kono, i ye i la balambayaa tandi jaŋ kayira kono, i maŋ luwaa tiɲaa, i niŋ moo maŋ ɲoo neŋ, i niŋ moo maŋ duŋ ɲoo la. Ko His Excellency Alhaji Ousainou Darboe ye yaamaroo ke ɲaameŋ. Aduŋ ŋa a je ko ɲiŋ mu sinfaa baa le ti n na democracy ye, ko balambayaa, protest is an integral part of our democracy. For that to hold in this country as a rare occasion, okay, better late than never. I think this is a good first step, and I think it's a plus for both the government and the opposition. We're doing it for the Gambia. It is not personal. It is not even partisan, I dare say, because the objective is for a better Gambia. All we are asking for is for the Barrow administration to take reports of corruption seriously and to take drastic legal steps against the pilfering of public funds, against the wastage of public resources, because corruption kills. Corruption kills, just like corruption killed 66 Gambian children due to AKI. What happened? Those who are supposed to regulate the pharmacies are giving their licenses to pharmacies. That is corruption. It messes up the entire incentive mechanism that led to the killing of more than 66 Gambians. That is corruption. But corruption also kills economic growth and it kills job creation. Resources that are supposed to be deployed into the private productive sectors to employ our young people are being used for personal gain illegally. So corruption kills jobs. Unfortunately, this is a country with skyrocketing youth unemployment rates.